Nowy przekład dynamiczny. Księga Psalmów. Oficyna wydawnicza Wokacjo. Czyta Andrzej Seweryn. Psalm 65. Wskazówka dla kierownika chóru. Psalm Dawida. Pieśń. Ciebie wielbimy, Boże, na Syjonie, gdy w ciszy spełniamy śluby Ci złożone. Ponieważ Ty chętnie modlitw wysłuchujesz, do Ciebie przychodzi każde Twe stworzenie. A gdy lista grzechów zaczyna nas przygniatać, to tylko Ty możesz uwolnić nas od nich. O, jakże szczęśliwi są Twoi wybrańcy, którym dajesz się zbliżyć do swojej świętości i których sycisz na swoich dziedzińcach dobrami, które płyną z Twojego przybytku. Jak potężne są dzieła Twej sprawiedliwości, które nam objawiasz, Boże, Zbawicielu. Ty jesteś nadzieją wszystkich krańców ziemi. Ty góry utwierdzasz swą niezwykłą mocą. Jesteś przepasany potęgą bez miary. Ty ryk mórz uciszasz, huk fal rozszalałych. Podobnie wyciszasz wzburzone narody. Bojaźń wielka ogarnia wszystkie ludy ziemi, kiedy widzą znaki Twej chwalebnej mocy. Ty zaś hojnie udzielasz im swojej radości, od rana do wieczora weselem napełniając, gdyż troszczysz się o ziemię i sam ją nawadniasz, by była urodzajna i hojny plon dawała. Tak to zaplanowałeś, by strumień Twój obfity zapewniał bogactwo i żniwo przynosił. Na ziemię zaorane deszcze swe posyłasz, w ten sposób je spulchniasz, zasiew błogosławisz. Każdy rok wieńczysz darami swej dobroci, gdziekolwiek się pojawisz, obfitość przynosisz. Pastwiska trawą się odziewają, a wzgórza przepasują niezwykłą radością, gdy owce na ich stokach stadami się zjawiają, a doliny się ścielą kobiercami zbóż. Wszystko się raduje i śpiewa dookoła.